bagaimana tangan seorang yang basah, baik terkena air atau karena yang lain, yakni ma'i'ah, yang menyentuh terhadap bangkai hewan yang ma'fu, mutanajjis atau tidak? Jika iya, adakah ulama yang mengatakan tidak? Kan èjellassaghi saka'dinto bahwasanya bâdâ parkara najis nèka è dâlem kitab Asybah wan Nadhair Imam Suyuti nèka èbahas saka'dinto. Parkara najis nèka èghi-bâghi. Bâdâ èbâghi najis sè ma'fu, manabi dârâ sakonè', bâdâ sè loka, bâdâ sè ma'fu. Bâdâ nèka pembagianna laèn. Ma yu'fa anhu fil ma'i wal ma'i. Èsapora è dâlem parkara cèr-èncèr. Parkara cèr-èncèr bân aèng. Ma'i wal ma'i. Duna tsaubi wal badan, bhunten neng è bhâdhân bân è kalambhi. Wa huwal maitatul lati la dama laha sa'ilun. Yani bhâthang sè ma'fu, akadhi dam, atau akadhi cekcek, akadhi seumpamana cekcek nèka kan ma la dama lahu sa'ilun. Jhâ' sakènga èketthok nèka ta' mengalir darah. Maka nèka pan bhâthang kan dhâddhi ma'fu fil ma'. Ma'fu fil ma'. Napa dalilla? Hadis Kanjeng Nabi kasala. Dhâbuna Rasulullah, "Mon bâ'ân ngatèla' bâdâ lala' nèngghâ' dâ' ka kowana bâ'ân." Lala' nèka dhâbuna èngghi è dâlem Al-I'lam kassa, è dâlem syarahna èjellassaghi bahwa saparona ka'dinto bâdâ raconna, saparona bâdâ obhâtta. Walaupun raconna ka'dinto ta' cè' dahsyat, ta' langsung matèlèr bân laèn semacam, tapè bâdâ parkara jhubâ'ân. Pan ghâgghâr, maka lala' èkoca' dhâriyâ, pan ghâgghâr matè sè bâdâ raconna sè nyegghâ' kadâ'. Iyâ, engko' nenneng dhiyâ mèrèng. Napa dhâbuna Rasulullah? Soro cangrepaghi sakalè, pas bhâru buwâng. Dhâbuna ulama, mon ècangrepaghi ka kowa matè. Mon matè dhâggi' wah dhâddhi najis. Oh, berarti rèya ma'fu, dalilla rèya. Soro cangrepaghi pas buwâng, kaangghuy dhâddhi obhât. Napa sè ma'fu, napa lala' malolo? Bhunten. Ternyata ulama mazhab Syafi'i ngoca'aghi nèka ellat. Ellat nèka karena la dama lahu sa'ilun. Maka èkoca'aghi hokom nèka karena ta'lil. Bânnè dzat, tapè ta'lil. Dhâddhi biyasa kan itu. Bangsa laèn kan itu. Ellat ta' polana dhiyâ. Bang sakabbhiyânna ma la dama lahu sa'ilun kan itu. Pamana sampèyan parappa'an acara, aluy-galuy kowa, wah, bâdâ cekcekka. Iyâ buwâng laonan jhâ' la-bâlâ ka orèng. Ta' langkong saporana bâdâ cekcekka èbuwâng bi' dân ghulâ, iyâ tadâ' ngakan orèng. Tadâ' ngakan. Sakabbhiyânna ka'dinto. Nèka è dâlem sakabbhiyânna ma'i wal ma'i, aèng bân ma'i. Iyâ sampèyan bâcca ngèddhing dâ' ka hèwan akadhi ka'dinto, iyâ wis ma'fu dâlem nèka la, kan. Kennengnganna ca'-bâcca nèka ma'fu. Mon sampèyan abhâjâng nyambi cekcek matè. Ta' bisa, nèka lo' bisa. Baca, ma yu'fa anhu fil ma' wal ma'i duna thawbi wal badan wa huwa al maitatu allati la dama laha sa'ilun. Dan seterusnya. Wa manfadut tayr.